Oke ya kawan-kawan, kembali lagi dengan saya di channel Sobat Ternak. Oke, jadi pada kesempatan video kali ini saya akan praktekkan bagaimana cara mengatasi ayam yang ngorok. Ini mumpung ayam saya masih ngorok ya teman-teman, jadi saya praktekkan. Kalau ayam saya nggak ngorok, nggak penyakitan, ya nggak saya praktekkan kawan-teman. Ini ayamnya ngorok ya, seperti ini. Dia bunyinya cekrok-cekrok. Ayam ini emang dari kemarin belum parah ya, cuma saya kasih makan itu waktu sore. Kemarin kan hujan, jadi dia mungkin waktu saya umbar dia kehujanan, jadinya dia pilek ya, atau ngorok seperti ini jadinya. Ini parahnya ini tadi pagi tadi waktu saya mau kasih makan dia ngorok, jadinya nggak jadi saya kasih makan. Ini kita langsung aja praktekkan ya kawan-kawan. Jangan lupa disiapkan bulu, air panas atau air hangat dicampur dengan garam, dan jangan lupa minyak kayu putih. Kita langsung praktekkan aja. Yang pertama-tama bulunya direndam di air garam dulu ya, korokin sampai bersih, bener-bener bersih teman-teman. Ini pakai air garam ya, ini saya celupin di air garam, dikorokin ayamnya teman-teman. Korok teman-teman sampai bersih. Kalau bisa yang atas bagian rahang itu juga dikorok sampai bersih ya. Ini ya, nih lendirnya kan bisa dilihat teman-teman. Korokin sampai bersih pokoknya ya kawan-kawan. Ini banyak sekali ya teman-teman ya. Kalau ayam ngorok itu biasanya dia banyak, dan bentuknya itu encer, dia mengganggu saluran pernapasannya, jadinya dia bunyinya grog-grog. Ayam itu males kalau suruh makan ya, karena badannya masih kurang fit. Nah, jika udah encer, dia lendirnya udah berkurang atau bahkan lendirnya udah habis, setelah itu baru bulunya dikasih minyak angin teman-teman, seperti ini ya. Nih, ditetesin, kasih bulunya, tetesin seperti ini teman-teman. Nah, seperti ini ya. Setelah itu dikorokin langsung ke ayamnya. Korokin teman-teman. Nah, dia akan batuk biasanya teman-teman ya kalau habis dikorokin menggunakan minyak angin, karena dia dingin. Korokin lagi teman-teman. Udah sampai kayak gini ya. Dia biasanya waktu batuk ya, dia langsung keluar dari hidungnya. Itu tandanya ayamnya
lendirnya udah encer ya. Saya biasanya 2 kali teman-teman ini saya kasihin ya, 2 kali saya kasihin. Nah udah, habis itu untuk terakhir diolesin di tangan, terus diolesin di bagian hidungnya sini teman-teman ya. Nah begini, ini agar pernapasannya dia menjadi lega. Setelah ini dilolohin bawang putih dibakar atau dikasih jahe ya teman-teman. Kalau ada, kalau bisa cabai Jawa itu teman-teman, jadi cabai hutan ya, itu digeprek atau ya kalau ada itu dikasih itu aja, dilolohin langsung tapi digeprek ya teman-teman ya. Kalau nggak ada ya pakai jahe juga bisa, jahenya terserah, jahe merah juga, jahe apa aja bisa. Kalau ada obat dibelikan obat aja teman-teman, habis dikoroin dikasih obat. Habis itu ayamnya nggak usah dikasih makan, jadi ayamnya di full dikasih dipok atau dikasih lincak, biar ayam itu nggak makan pasir atau ngasin. Oke ya, itu tadi sedikit tutorial bagaimana cara membersihkan atau mengatasi ayam ngorok. Saya praktekkan, kalau kemarin-kemarin kan cuma pembahasannya ya, ini saya praktekkan. Oke ya, itu tadi sedikit videonya. Saya ucapkan terima kasih dan sampai jumpa. Salam satu hobi kawan.